بسم الله الرحمن الرحيم. Цхьаболчу наха дуьхьало я йогӀуш йоцчохь йо. Масала, жамаӀат ламазехь. Наггахь цхьаверг го хьуна, могӀарш а хедош, ламазехь лаьтташ болчарна хьалхаш хуьлу волуш. МогӀа чекхболчигахь цхьа еса меттиг а гой, ламаз дечарна хьалхаш хуьлу волуш, цига тӀевоьду и. ТӀевоьдуш тухий цхьамма сацо и. ХӀунда, деро, цуьнан кхетам, иза ламаз дечун хьалхаш хуьлу волуш ву аьлла болун дела. Ткъа иза, аьлча, ламаз дечун хьалхаш хуьлу валар мегаш доцун дела. И бахьанехь дов дала а мега. Ткъа цхьана кӀоштахь хьехам беш вара со. Хьехам бина ваьлча, ламаз карладаккха вахара со, маьждиг тӀанкӀ аьлла дӀадуьзна дара чохь болчарах. Ламаз карла а даьккхина юхавеъча, ламаз дан меттиг лехира ас. Суна ламин кӀелахь цхьа меттиг карийра. Со дехьавала гӀоьртича, тӀаьххьарлера могӀарехь болчарна хьалхаш хуьлу, цу ламин кӀелахь йолчу цу еса меттиге. Баккхийчу нехан цхьа кӀеззиг тобанна тӀекхечира со. Царах цхьамма кач тӀера схьалецира со. Цунах кӀелхьарвала гӀоьртира со. ДӀасатеттар а нисделира тхойшинна. Доцца аьлча, халла велира со цунах. Ткъа иза шен дерриг а ламаз чекхдаллалц суна оьгӀазбоьхуш чекхвели. Ша уггар тӀаьххьара могӀарехь ламин кӀелахь нисвелла хиларна, цунна ца хаьара, со вуй и хьехам бинарг. Доцца аьлча, ламаз чекхдаьлча, и стаг гира суна хьаьдда вогӀуш, бӀаьргашах суьйнаш а туьйсуш. Соьга бах кхо: «Хьо лаа волий ламаз дечарна хьалхаш хуьлу?» Ас бах: «Мегаш ма дуй, иза Бухарис ма дийцина». Цо бах: «Хьан Бухари-Мухари ца хаьа суна, тахана суна Бухари ма вийцалахь». ТӀаккха цхьамма элира цуьнга: «ХӀара шайх Абу Исхьакъ ма ву, жимма хьалха хьехам бина волу», – аьлла. ТӀаккха эхь хийтира цу стагана. И маьждиг урхаллин декъашхо вуй ма ца хиира суна, тхо лакха тӀе хьала а девлла, жимма чай а молуш, цу мажлисца охьахевшина а бен. Веана соьга къинтӀера валар дехара цу стага. И ву хьуна и, хьан Бухари-Мухари ца хаьа суна баьхнарг. Шира цхьанний кепара суна мотт ца карийна волу. Ткъа суна оьгӀаз ихна волу хӀара къонах цу ламазах ваьлла хила ма мега, хӀунда аьлча дийна ламаз суна везвеш, яппарш етташ чекхдаьккхина дела цо. Цо суна дуьхьало еш, кач луьйцучу хенахь. Бакъ варий? ХӀан-хӀа, вацара дела бакъ. ЖамаӀат ламаз дечу хенахь ламазехь лаьтташ болчу нехан могӀаршна хьалхаш хуьлу вала мегаш ду. Цуьнга ма вала ала дезарг мила ву? Иза имам ву. ХӀунда аьлча имам шен тӀехь ламазехь лаьтташ болчеран сутрат долун дела. Ткъа милла имаман хьалхаш хуьлу волуш хилахь, цу имамо дуьхьало ян еза цунна. Амма имаман тӀехь лаьтташ болчеран могӀарш хедорах лаьцна Ибн Ӏаббасан хьадисехь дуьйцу, хууш ма-хиллара, иза Бухари чохь кхечанхьа а деана ду. Ткъа адамо ша дуьхьало ечу хенахь, мел кӀеззига а ша и дуьхьало еш долу хаттар цунна девзаш дацахь, цунах боккха бохам болу.